kabado, para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection.